My people, how una dey? I salute una according to una time o, depending on where una tanda dey listen to us. I welcome you to this ogbongelistic day with another ogbonge information, my people. Una welcome o. The information wey dey let us know now be say Judy Austin don enter another level of problem o, another level of problem, because now, because of all these things wey dey happen, all this confession wey dey happen, all this revelation, exposure, there's a big confusion in Edochie's family, and that has aroused a very great anger in Edochie family. And even though before they don talk am say they no need Judy Austin anywhere in Edochie's family, they don tell Yul Edochie right now, right now, in the last meeting wey dem get for Edochie family, say make Judy Austin remove Edochie from im name. If Yul Edochie want am, make him answer Yul, make him dey answer Judy Austin Yul, not Judy Austin Yul Edochie. Say make that Edochie comot patapata from Judy Austin name. Say they no need am, because that woman, e don bring so much bad luck, e don bring so much problem, e don bring so many things for that family. Say they no need Edochie. In fact, anything wey concern Edochie should be got out of Judy Austin name. Say because they no understand which kind of thing wey this girl be. Every day, every day one problem, every day one issue, every day one issue. Say na only am be human being, na only am be woman wey they don marry. Yes, even if say they marry am as second wife, why can't she keep quiet? Because somebody dey first before him come. Why must she be the problem they have in the Edochie family? Why must she be the only thing wey dey cause wahala for Edochie family? Say right now, right now, make she come comot anything wey concern Edochie from im name. If he wan answer Yul o, say Yul had a right because na him get the name. If he wan answer Yul o, make him answer Judy Austin Yul. Judy Austin Yul, I can add am in the Igbo name. Say, but when it comes to Edochie, wey be the general name for everybody, say make Judy Austin no come try them o, because right now, right now, they are just looking for opportunity to deal with it, because the lady don do, e don do them 30, because they no wan hear anything again. My people, no be small thing o. Hey, Edochie family don begin dey provoke. Yeah, e reach am, pani. E reach am because wetin even dey worry this Judy Austin? I even think say by now Judy Austin for don understand say he suppose don keep quiet. He suppose just relax. By now, at least, for say he keep quiet with so many things wey dey happen, as now wey Queen May no dey answer anybody. They for say okay, maybe they consider am. Say okay, we don enter, be say we don enter. But right like the lady still dey insult. Judy Austin still dey cause wahala. Judy Austin still dey cause problem. And till now, my people, as they let us know, allegedly, they say till today, Judy Austin no dey even greet Sapet Edochie and the wife. He no dey even do anything. He no dey even greet them. He no dey even respect them. They say anytime wey issue come to where Sapet Edochie dey, Judy Austin dey treat that fuck up like say him dey talk to one small pikin. They say lastly, this time wey Christabel issue come up, Christabel issue come up with Yul Edochie, wey they say him papa know about it. Wey Sapet Edochie call Yul Edochie, come dey tell am say one girl wey dem dey call Christabel call am say he give am belle. Say wetin dey worry am, na he don start another problem. Say na so he carry that one wey he no know where he carry am come, wey dem dey call Judy Austin. Carry that nonsense girl come, dey come cause a lot of problem in this family. Say since that lady enter, everything change. Even he wey be Yul Edochie no even know him base again. Say as him dey tell Yul Edochie several, several things wey he don look. Say Yul Edochie, since wey Judy Austin enter him life, him prestige end, him career end, him life end, intelligence end, because he used to be a smart guy, him smartness end, he became dull. Say everybody don believe say e be like say that girl use something hold am. Say everything wey make am Yul Edochie end, everything come dey talk, come dey be like say na May, na him be everything wey him be. Now he don showcase am now, and he has already promoted May. That's why all online in-laws are saying that na May na him make am wetin him be, because everything wey make am Judy Austin end, everything wey make am Yul Edochie end because of Judy Austin. Everything wey make am human being end, money he no get, house he no get, nothing. He no go even talk true again. He no dey even respect again. Everything, his arrogance increased double. And Judy Austin dey there, Yul Edochie put the thing on loudspeaker. Now Judy Austin vex, begin dey shout at the background, and Sapet Edochie dey hear. Come dey call am that old man, that foolish old man. My people, no be small thing o. As Sapet Edochie hear that thing, the thing vex the man. He say so many things don dey happen. Instead of this lady to keep quiet, he just dey react to issues, dey react to things, you know. Yes, what she should understand is that people don't like her. What she should understand is that not everybody accept her. Nobody accept her in Edochie's family except Yul Edochie. So, but she would have, it's a very simple thing. They tell you, say, woman get power. There's a way you do things. You wait. If you don't want to leave Yul Edochie, you wait, wait, wait till maybe see whether these people will accept you. But her own be say, Judy Austin just dey arrogant because of that power, because of that charm, the power of charm wey he use dey manipulate the Edochies. And because he know say he carry their, he get their, what do you call it? He get their password. Because he don use, what do you call it? Power, charm power. He don use charm hold Yul Edochie, and he know say as he hold Yul Edochie with charm, na wetin Yul Edochie talk. You know say Yul Edochie no dey respect any of him brothers, even though him be the last. He dey behave like say him be the first. Na wetin him talk, na him go happen. So as him don see say na everything wey Yul Edochie talk, nobody dey put am mouth. He go just leave am make him carry him wahala go. So Judy Austin now capitalize on that and be dealing with the Edochies, doing anything in light, behaving like say nobody can talk to am, just dey insult people anyhow, you know, just dey behave like say nothing goes. But right now, the thing don dey hook am. E don dey hook am be say even Yul Edochie now, in attention don dey divided because Christabel don come on board. Yul Edochie attention don dey divided. Even Yul Edochie, he no even hold Yul Edochie 100% right now because Yul Edochie attention is divided. Christabel is already on board. Yul Edochie is trying to work hard to make sure say him please Christabel so that the Christabel uncle go give am the contract wey they dey promise am. So Yul Edochie dey do everything now. Even though he no say he no get money, but at least he dey show concern. And Judy Austin don see am, and na him dey vex Judy Austin seriously now, dey vex am. So as that thing come happen, why Judy Austin still dey vex for that? Na him Sir Peter Edochie begin dey call Yul Edochie, dey explain Christabel, dey holler am. Say, na so you do am here, come carry this stupid girl wey dey cause problem here. Na him Judy Austin begin dey holler for back. My people, no be small thing o. The lady, everything don yakata for Judy Austin side. So because of this thing wey dey happen, and meanwhile, Queen May, una know say Queen May don walk out of the family already. Queen May no dey with Edochie family already. Queen May don walk out. And right now, before, Queen May been dey listen to Sir Peter Edochie, no matter how e happen. And Sir Peter Edochie have been using that opportunity to manipulate her, just try to see how he can hold Queen May to make sure say Queen May no leave Yul Edochie or no leave Edochie's family, so that Queen May will remain in the family, so that, you know, the shame that we bring to the family will not continue. Because not even, no, a lot of us are also saying that it's only property that the Edochies are looking for. But I tell you, it's not only the property. As an old man, Sir Peter Edochie knows the kind of shame, the kind of dishonor and disrespect it will bring to the Edochies family if May leaves the way things are happening now. That's why the man is looking for a soft landing, that even if May will declare that I don't want to, well, I will stay in the family, but I don't want to marry Yul Edochie again. Even if at the end of the day she doesn't come to that family, even if she carry all her property, nobody secretly, because Sir Peter Edochie is only interested with this thing can go secretly, not something you just come and you mentioning on the social media, talking on the social media. She just want our royal Queen May. Even if Queen May now declare on social media that, well, I will not marry Yul Edochie again, but I will stay in Edochie's family. Ha! That is what everybody wants. That's what Edochie's family, they want to hear. So that this shame, people will now think that Queen May is now still here, married to Yul Edochie. But, oh, yes, still remain in the house. Now, it will be indirectly as if she has accepted polygamy. It will be indirectly as if she has accepted every condition. And the shame will come out from Edochie's family that Queen May won them on this battle. That's just what they are looking for. That's all this thing you see them, they go around, they go around. But they have seen now that it is not possible. They can't win that. So there is so much anger and there's so much disappointment in the mind of the Edochies. It's all of them. You understand? They are not happy. They are not all of them. When I mean all of them, I mean all of them, because their level of disappointment is different, because people like Links and Barrister Josephine Edochie are so disappointed that at the end of the day, Queen May, with all the good name, with all the good works, with everything what the lady do for this family, the lady is also losing her marriage. The thing is paining them because they never wanted Queen May to suffer, even though they don't want her to, they are not, it's not that they are so much interested in her remaining here, but actually it would have been a lovely thing to them that Queen May, who is a lovely daughter-in-law and a lovely sister-in-law, would have stayed close to them and everything. You know, they love her. She doesn't have anything against them, and they don't have anything against her. And they see how hardworking she is and the kind of person that should be close to somebody. Their disappointment is that Yul Edochie messed up in making May to leave. That's it. They are so disappointed and angry. And who caused it? Judy Austin. They have so much, they are venting so much of their hatred against Judy Austin. Secondly, the other people are so disappointed. Sir Peter Edochie and others are so disappointed because upon all their schemes and effort and all the things they plan, they still lose Queen May, and they are not happy because they feel that that woman is, Ukweme is so stubborn and so arrogant that not listening to them and not coming down to bend down like a woman to take over, to take up all whatever they say or to obey, to swallow hook and crony, everything they tell them. So they are also not happy in that also way. So everybody is not happy, and they are not happy because of that. Why? Because of who? Judy Austin. So Judy Austin is having anger from every part of Edochie, no matter, irrespective of their interest. Everybody has one interest now in Edochie family, and the interest in Edochie family is that Judy Austin is the cause of their problem, and everybody's interest is against Judy Austin, and that is the challenge that Judy Austin is having now. That no matter any part, the side, the party, the part of Links and im mama, wey at least they support with the Ijele Nwanyị, that is Rita Edochie. All those ones are not happy because after everything, Yul Edochie still mess up and Queen May left. So, but they are also against Judy Austin. The other part wey they blame Queen May, why did Queen May leave? They should have allowed Yul Edochie to practice polygamy. Polygamy is not a bad thing. Those ones also is not happy that they didn't succeed in convincing Queen May, but they are also angry that whatever that happened is because of Judy Austin. So all these things are, there's so much, there is a unanimous agreement against Judy Austin in that family to remove Edochie from her name, because they say, according to them, that they were going to take a legal action against Judy Austin for all this Edochie wey im dey answer, because Judy Austin is not married to the Edochies. He's not married to anybody in Edochies. And they now said because none of them go to testify or to bear witness to the marriage of Judy Austin to the Edochie. So as such, if Yul Edochie said he must marry Judy Austin, if Yul Edochie insists that he must marry Judy Austin, there's no problem. Let Yul Edochie put her name, put only Yul Edochie's, only Yul's name behind Judy Austin name as a surname. Let nobody hear Edochie in Judy Austin name. Let it only be Judy Austin Yul or Uchechukwu Judy, Uchechukwu Judy Yul or Uchechukwu Judy Austin Yul. However, you understand, wey they want answer am, but let there be no Edochie, because Judy Austin is not part of the Edochies in any way and can never be accepted in the Edochie family. My people, that is the situation on ground now. Judy Austin is facing a very serious issue. And I know say for recent time now, Judy Austin and Yul Edochie are fighting some internal crisis of accepting Yul Edochie to collect contract from Christabel brother or uncle. You know, Judy Austin has been making her plans, going around. The other day, she was discussing with a friend of the two options she had, either to block the contract, either to confront the man, because the man, he has discovered the man's phone number in Yul Edochie's phone. So he wants to call the man and holler the man that he wants to collect his husband with a contract so that his daughter or sister go marry him. And she don look at it, say whether that, she's weighing the options, whether that one will favor am more. She also has an option of causing a problem between Christabel and Yul Edochie by, you know, fighting Christabel physically or anything, so that Christabel will block Yul Edochie from getting the contract from the brother, or she will allow the contract to take place so that when the contract comes, she will now swindle Yul Edochie the money, since she has access to the account. She can transfer with the token, she can transfer with it, just cool down, do like say she play along when the money comes in. These are the options that, you know, Judy Austin is still waiting to know whether she can be able to succeed to get something from this. Well, she has not even concluded before this calm bombshell came down that Edochies have unanimously agreed that she should remove Edochie from her name. Right now, Judy Austin said lie lie, she cannot do that. Yul Edochie said lie lie, Judy Austin cannot do that. But the Edochies are insisting that they will make it physical anytime or any place they hear anybody address Judy Austin as Edochies. And Judy Austin, after all, Judy Austin has been claiming that they are not the only the Edochies in the world. There are other Edochies. That if they don't want her to answer their own Edochies, that she has adopted a surname called Edochie and put in her surname. E no concern anybody. Say anybody wey no like am, make e go hung transformer. Say no, they are not the only people in the world that can answer Edochie. There are different kinds of Edochies. That Edochie has become her surname, whether it is because of Yul or not Yul, that she is going to add Edochie in her surname because that's her name. She's going to change a change of name. That she has a right to answer anything she wants to answer, whether it is inherited from somebody or not. That Edochie had become her surname. That her surname is Judy Judy Uchechukwu, Judy Austin Uchechukwu, Yul Edochie, that nobody has a right to remove it. And the Edochies had already told her, remove Edochie and answer Yul, so that we no go vex for you. Because if you continue answering that name, wetin we go do you, you no go like am. My people, na im be the situation on ground o. And Judy dey rake, dey provoke. Dey tell Yul Edochie say, go tell your people, go tell your people, go tell your papa, go tell your mama, tell all those people wey agree and send you this message. Say, I can never. Yul Edochie tell am say, Ijele, leave that thing. Ijele, leave that. You know say when there is a common interest, they come together and play along. When there is a common interest. But when their interest differs, they also play differently. That is exactly what we normally see. When there's a common interest, the thing, you know, it actually has a way the thing dey do when there's a common interest. So my people, na so the thing dey reach o. Yul Edochie and Judy Austin say that Judy Austin must bear the name Yul Edochie because that's his name. And the family of Edochie has said Judy Austin should remove the Edochie from their name. That they have never, since from ab initio, from the first day, they have never accepted Judy Austin as a son, as a daughter-in-law in this, as a daughter-in-law or the wife of a son in this family called Edochie. That Judy Austin is on her own. He cannot answer that. My people, na so the gist reach our table. Say make we torchlight am with you. If you have not subscribed to our channel, please try to subscribe. All our returning subscribers, we say una well done. This is Naija Celebrity Gist TV, where we torchlight better, better gist. Remember, everything we say here is covered with allegedly, my people. Make una have a nice day. Bye.